Listo, Sara Sofía. Hoy vamos a seguir explorando lo que es la educación sonora, ¿listo? Y en este caso lo vamos a hacer haciendo un experimento con lo que tenemos aquí, que es agua, ramitas, cosas que puedes encontrar en tu patio. Entonces yo te invito a que experimentes, primero con las piedritas. Sí, eso, frótalas una con la otra. Eso, vamos a identificar el sonido. ¿Será que ese sonido es agudo o es grave? Agudo, sí, listo. Y ahora lo vamos a hacer trocando las hojitas secas. Ahora júntalas todas, trata de cogerlas. Listo, ¿y ese sonido será agudo o grave? Ajá, eso, muy bien. Eso es lo que tú experimentas. Ahora vamos a frotar los palitos uno con el otro, a tocarlos. Ahora cambiarlos de posición. Listo, muy bien, con sobre la mesa. Listo. Ahora acá hay un agua y vas a bajar el agua. A ver cómo te suena. A ver si puedes identificar el sonido. Listo, ahora lo vas a hacer más alto. Listo, ahora lo vas a hacer más bajito. ¿Sonó diferente? En uno el sonido fue más grave y el otro más agudo, ¿cierto? Listo, Sara Sofía.